الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола Ибну ГӀатӀаиллагь Искандариясул хӀикамазул дарсаздасан: «من لم يشكر النعم», щив чи вугониги жинца нигӀматазе шукру гьабичӀого, «فقد تعرض لزوالها», жив вуго жинца гьеб тӀаса иналде бахъи гьабурав чи. «ومن شكرها», щив чи вугониги жинца гьел нигӀматазе шукру гьабун, «فقد قيدها بعقالها», гьев вугила жинца гьеб щула гьабурав чи, ай жинца гьеб кквеялдалъун бухьиялдалъунин абун, тӀаса унгутӀиялдалъун. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда Аллагьасул нигӀматал, Аллагьас жиндир лагъзаде рекьулел, гьел нигӀматал жал рукӀи, Ибну ГӀатӀаиллагь Искандарияс хӀикамалда бицухъе, шукру гьабичӀони жал тӀаса улел жал, амма шукру гьабунани, Аллагьас жал цӀикӀкӀизеги гьарулел, нахъеги хутӀизарулел, нилъеца гьел баян гьаризе ругелда релълъун. Цин-цин Аллагьас инсанас гьел нигӀматазе шукру гьабичӀониги, гьел нигӀматал кьезе бегьула чиясе, цинги цӀикӀкӀизаризеги бегьула. Гьеб ккола истисна абула гьелда гӀарабалъ, ай исключение гьеб бу, гъов чи Аллагьас балагьалъукье ккезавун. Аллагьас гъосие гъол нигӀматал гьарун, хӀакъикъаталда жиндие гӀакъуба-гӀазаблъун, дуниялалъул рукъубги ва гьединанго ахираталъул рукъубги. Нилъер цо-цояз абула, долгийилаха цо батӀаго Аллагьас хьихьун вугила, цинги кагӀан квешлъиялда ругониги гьаб добин абун. Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб ккола Суратул ХӀужуралъул лъабабилеб аяталда: «ذرهم», дуца гьел тейила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къурайшазул мушрикунал, «يأكلوا», жал кваналел, кеп босулел, «ويتمتعوا», жодоца рахӀат, кеп босулел, «ويلههم الأمل», гьединанго жал машгъул гьарун хьул халалъиялъ, цинги хвалидаса жал рикӀкӀалъун, «فسوف يعلمون», нахъе гьезда гьеб лъалин абун, дуниялалъул рукъубги, ахираталъул рукъубги. Рес букӀуларо Аллагьас гъозда тӀаде тухлъукье жинца балагь биччачӀого ва жал гӀакъуба-гӀазабалде ккезаричӀого. Суратул АнгӀамалъул 44-абилеб аяталда рехсухъе: «فلما نسوا ما ذكروا به», жодода кӀучайдалила Аллагьасул рахъалдасан жодое бачӀараб хитӀаб, «فتحنا عليهم», жинца гьезда тӀаде рагьана, «أبواب كل شيء», кинабниги жуялъул муцӀби, рахӀаталъул, кепалъул, «حتى إذا فرحوا بما أوتوا», жал цинги руххараб заманиялъ жодое кьурал дол нигӀматаздалъун, жодоца гьел нигӀматазе шукру гьабиги тараб заманиялъ Аллагьасе капурлъун, «أخذناهم بغتة», жинца гьел тухлъукье русулила, «فإذا هم مبلسون», цинги жал рукӀулила хьул къутӀараллъун кинабниги лъикӀлъиялдасан ручӀизе бакӀ жодое гьечӀеблъунин абун. Нилъеда гьеб чанги бихьана островазда цунами багъариялдалъун ва гьединанго Америкаялда торнадо абун жо бахъиялдалъун, цоги бакӀаздаса эбеде наводнениеби лъугьиналдалъун. Гьеб кинабго ккола гӀадамал Аллагьасдаса жал гъафуллъараб заманаялъ, Аллагьасдехун руссиги, жодор дакӀучараб заманалъ. Жакъа нилъеда ккола киназдаго Дубаялда вугев анищин, дора ругел чӀехӀе-чӀехӀиял зданиябиги гьеце цогидабги бихьараб заманалъ, нилъеда лъала гьеб Дубаялда гьеб загьирлъун гӀемерал санал гьечӀеблъи. Ва нилъеда лъаларо хадубехун гьелъул къисмат кинаб букӀинеб, Аллагьас лъинищ гьениса тӀагӀизабилеб, ракъийищ гьениб рещтӀизабилеб, унтийищ гьениб рещтӀизабилеб, гьеб Аллагьасда гурони лъаларо. Чан вукӀулев чи рахӀаталда вугев ихтилат-кепалда, къасе руйзегӀан анализал кьезе араб замана жинда жив цогидаб гӀаламалда ватулев. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда шукру щиб жо кколеб? Ниж русулъ ругеб заманиялъ неца цуясда абидал, щиб хӀалха бугебин абун, дос абуна, Аллагь шукур абун. Цо нижеравха цо дав крутой кьурарас. Хъатиниб ккун хъалиянги ва асул дида бихьулареб куцалъ квералъ бахчун, Аллагь шукур абулев вас. Аллагьасе шукру гьабе, хъалиянги бухӀулаго букӀули букӀулар. Аллагьасе шукру гьаби щиб жуйин абун гьеб ккола, صرف العبد النعم لما خلق لأجله, Аллагьас жиндие кьурал нигӀматал лагъас хӀалтӀизари руго жиб жинде бижараб жуялъе. Мисалалъе бусани, хӀукуматалъул букӀула жиб-жиб жуялъе бихьизабураб бюджет. Гьеб бюджет законный хӀукумат бугунани, незаконный гурухъ. Гьалъе бихьизабураб бюджет долъие хвезабуниги, долъие бихьизабураб гьалъие хвезабуниги, хӀукуматалъ гъов чиясда тӀад тамихӀ гьабул. Гьединанго Аллагьас инсанасе кьурал нигӀматал руго, жиб-жиб нигӀмат жиндир бакӀалда хӀалтӀизабизе кколеб. Мисалалъе бусани, бер, жиб лъикӀалде гурони балагьичӀого, Къуръан цӀализе, гӀелму цӀализе балагьун, мацӀ Аллагь рехсеялъе хӀалтӀизабун, квер хӀалалаб ризкъиялъе, хӀетӀе гьединанго шаргӀалъ бихьизабураб бакӀалде, гьеб мехалъ инсан вукӀула хӀакъикъаталда жинца Аллагь жиндие кьурал лугбузе шукру гьабуравлъун. Гьеб кӀучезе рекъоларо. Амма гъос гъоб танани, бер балагьана къварагӀилечӀебщинаб бакӀалде, мацӀалъ гъибат-бугьтан гьабуна, квералъ бикъана, хъамуна, хӀатӀица къварагӀилечӀебщинаб бакӀалде вачана, гьелда абула куфрану нигӀам, Аллагьас кьурал нигӀматазе капурлъийин абун. Аллагьас кьурал нигӀматазе капурлъи. Капурлъи кӀиго батӀаяб бу, цо бу кӀудияб капурлъи, Аллагь цӀунаги, инсан диналдасаго вахъи, цо капурлъи буго, Аллагьас инсанасе кьурал нигӀматазе шукру гьабунгутӀи. Амма жиб-жиб жо жинди-жиндир по назначению абухъе хӀалтӀизабунани, гьеб ккола шукр. Гьединанго буцӀцӀиги батӀалъи гьечӀо, буцӀцӀул шукру щиб ккола, Аллагьас бихьизабураб бакӀалде хвезаби, закат бахъи, садакъа кье, силату-рахӀим гӀагарлъиялда гьоркьоб бухьен гьаби, гьединанго дагӀват тӀибитӀизабиялъе квербакъи, гьелда релълъарал цоги-цогидал Аллагьас бихьизабураб нухалде гъов хвезаби. Амма буцӀцӀуе капурлъи щиб кколеб? Инсанас гъо тӀалаб гьабулеб бу Аллагьас хӀарам гьабунщинаб бакӀалдаса, хвезабулеб бу гъос Аллагьас нахъ чӀванщинаб бакӀалде исрафалъул нухалда. Нилъеда лъази ккола хӀакъикъаталда гьелъул хӀакъалъулъ Аллагьас нилъеда цӀехезе букӀ, цӀехечӀого Аллагьас толаревлъи. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Мисал бачилец. Мисалалъе бусани, Аллагьас нилъее масжидал кьуна. Гьеб кӀудияб нигӀмат ву Аллагьас жиндир лагъзадерие кьураб. Гьеб нигӀмат букӀи лъаларо гьанже гӀун бачӀулеб гӀелалда. Гьеб нигӀмат букӀи лъала подвалахъ цӀалулелги рукӀарал, жодор херал умумул лавашаре, хьаргабиса яги Буйнакскиялде щвезегӀан рузманалде улел рукӀарал чагӀазда. Гьанже нилъее тёплый полал ругел хинал машгиталги кьураб заманаялъ, цуялдаса цуял чӀехӀиял гъолги нилъеца разе лъугьараб заманаялъ, загьиралда жанисан къватӀисан гъолда тӀад миллионалги хвезабураб заманаялъ, лъабго чи гурони гъуве жанив вачӀулев гьечӀунани, гъов жо нилъеца Аллагьас нилъее кьураб нигӀматалъе шукрулъун ккулищ? Цинги гьев лъабго чиясе гӀоло нилъеца хасел инагӀан хинлъизабулеб гъо машгиталъул хвараб гӀарац исраф кколарищ? Гьединанго гъо машгиталъул хвезабураб тук исраф кколаребищ, гъобги вакъфуялъул жулъидал гъоб бугеб жаваб кьезе ккеларищ? Гурищха? Жакъа нилъ ханпашаби гӀадинан кӀиго чиги вачӀун, цинги машгиталда загьиралдасанги балагьун, ой, какой наш красивый мечеть-ин абун, Инстаграмалда, Фейсбукалдаги лъун тӀувалищ? ТӀуваларелъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Бокьараб нигӀмат, гьеб Аллагьас нилъедасан цӀехезе бугеб къиямасеб къуялъ. Бокьараб нигӀмат, гьеб Аллагьас нилъехъа нахъеги босулеб, нилъеца гъолъие шукру гьабичӀунани, гьединал гъол нигӀматал гӀемер нахъе русана. Нужеца хал гьабе, арабский миралде тӀаде монголал тӀамун бусана, арабский миралде тӀаде крестовый походал тӀамун русана, арабский миралда тӀаде цуги-цугидал тӀамун русана, ва цугидаб нилъги батӀалъи гьечӀо. Сунца? Нилъеца Аллагьас нилъее кьурал нигӀматазе шукру гьаби нилъеца тараб заманалъ. Ва гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб. ГьабсагӀат бусурбабазул хулеб жо гӀемераб бу, гъоз пайда бусулелдасаги ще, жодоца Аллагьас бихьизабураб куцалъе хӀалтӀизабунгутӀиялъ. 90-й годалдаса жакъа къуялде щвезегӀан Дагъистаналда жаниб сумасшедший гӀарац гьуруда хъана. Цинги пирамидабаз ара малъичӀого цуги-цугидал куцаз сунца гъоб араб? Жодоца шукру гьабичӀеб заманаялъ, Аллагь разияб куца жал хӀалтӀун рукӀарал анани, Аллагьас илгьам гьабизе букӀана гъозде, гьадин гьабе. Аллагьас гъол рачизе рукӀана лъикӀаб рахъалде. Аллагьас гъол тӀамизе рукӀана жодоца гъоб Аллагьас бихьизабураб куца цӀунизе, цинги жал рукӀине рукӀана жодойгоги сагӀадат гъолдалъун бугелъун, цугидазеги жододасан пайда-баракат бугелъун, гӀемерисезул буцӀцӀи лъугьана я жодойго гурелъун, я чияе жиндасан щибго пайда бахичӀеблъун. Гьеб кинабго ккола, цинги гъол буцӀцӀул бетӀергьабаз жодоца шукру гьаби тараб заманалъ. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб. ХӀакъикъаталда сундулъго бу шукру гьаби, гӀакълуялъулъ буго, пикруялъулъ буго, цониги нигӀмат гьечӀо жиндир шукру гьабизе гуреб. Гьелъ нилъеда лъазе ккола бокьараб уммат жинца шукру гьабулеб, гьеб уммат буго жинца жиндир нигӀматал цӀунулеб уммат. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀараб улкаялде рещтӀидал, бищунго нахъе ккун загӀиплъиялда рукӀарал гӀарабал жодоца авалалда шукру гьабиялъ жал лъугьана, жододаго жанирги ханзабилъун, цугидазеги ханзабилъун, бечедаллъун, талихӀ бугеллъун, цинги Аллагь жодое кинаниги асбабал рекъезарураллъун. Амма гъоб нигӀматалъе жал капурлъизе байбихьараб заманалъ, цин гӀарабал жалго жодолъго рагъана, хадурехун жал гӀараб халифатги биххун, ГӀусманиюназул давлаялде ккана, хадубехун цинги жиги-жуги гӀаммаб куцалъ бусурбабаз доб исламияб диналъе шукру гьаби тедал, бусурбаби халифатги биххун ГӀусманиюназул бугониги, БатӀа-батӀиял гӀелманиюнал абун, атеистазухъе, цуги-цуги батӀа-батӀиязухъе ккана. Гьеб кинабго ккола Аллагьас халкъалда гьоркьоб гьабулеб бугеб гӀадлу-тартиб, жал рукӀине битӀараб нухалде жал руссулелъун, жодое Аллагьасул рахъалдасан бугеб тамихӀ. Гьединго букьараб общество батӀалъи гьечӀо, живго чи батӀалъи гьечӀо, шукру гьабичӀони доб нигӀмат тӀасал. Гьел тӀарикъаталъул устарзабаз муридзабазе васият гьабулелдасан ккола, жеги-жуги вирдлъун кьулелдасан ккола, жодоца жиб-жиб къуйил алхӀам цӀализе кӀванагӀан, лъабго бугониги, щуго бугониги, анкьго бугониги, 11 бугониги, витру хӀисабалда Аллагьас жиндие кьурал кинаниги загьириял, батӀиниял нигӀматазейилан. Чанги нигӀматал руго, хӀакъикъаталда загьиралда жал рихьуларел, амма батӀиналда Аллагьас инсанасе кьурал загьиралдаса жал къунчӀел. Мисалалъе босани, Аллагьас цо инсанасе кьулеб буго лъикӀалдехун жиндир ракӀ цӀай, гьелдаса кӀудияб нигӀмат букӀинищ? Аллагьас инсанасе кьулеб буго жиндир лагъ жиндаса хӀинкъун, хӀарамалде унгутӀи, гьелдаса кӀудияб нигӀмат букӀинищ? Аллагьас инсанасе кьун буго кидаго жив Аллагь балагьун вуго гӀадин хӀузуралда вукӀине тавфикъ кьун буго цогидазе кьечӀеб, гьелдаса кӀудияб нигӀмат букӀинищ? Жакъа нилъ ругьунлъун руго, загьиралда бихьулеб дунявияб иш нигӀматлъун бихьана гъосда, амма цоги жо гъосда нигӀматлъун бихьичӀо. Нужеца хал гьабе, Аллагьас инсанасе тавфикъ кьун буго радал вахъизе, как ахӀизегӀан цебе кӀиго ракагӀат бугониги тагьажудалъул базе. Гьеб рикӀкӀула жиб лъикӀаб бугила дуниялалдаги, дуниялалдасаги, дуниялалда жаниб бугеб боцӀудасагийин абун хӀадисазда бицухъе, гьеб нигӀмат ккеларищ? Амма жакъа нилъеда дуниял гурони бихьунгутӀиялъ дол магӀнавиял нигӀматазе шукру гьаби дагьаблъун лъугьана. Гьеб нилъеда битӀун бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Амма уммат, жодоца шукру гьабуларел, жал мехтарал гьел нигӀматаз ва жодоца гьелги хӀалтӀизарулел, Аллагьасул ццин бахъулебщинаб жоялъе, гьеб ккола уммат, жал риххиялде жал ине ругел, жал риххиялде жал ине ругел. Гьелъ нилъеда лъазе ккола цониги умматалде тӀаде Аллагьас хиси, биххи тӀамулареблъи, жодорго гӀамалаздалъун гурого. Сурату РагӀдалда хъвавухъе 11-абилеб аяталда: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم. Аллагь цониги къавмалъе кьураб нигӀмат нахъе босуларила, حتى يغيروا ما بأنفسهم, жодоцаго гьез гьеб тӀаса инабун гуронилан. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. ХӀасанул Басариясда цеве цуяв лъугьулев вуго ХӀажжаж какизейилан. Гъос абулеб буго, нужеца ХӀажжаж какугейила, жив хӀинкъун вугила Аллагьас нужеда тӀаде бутӀруллъун маймалакал тӀамиялдасанин абун. Ва цогидав лъугьиндал мунафикъзабазул бицизе, гъос абула, мунафикъзабазда рачӀчӀал рукӀарал анани, нилъер рачӀчӀаз бакӀ тезе букӀичӀила, гӀадамазда рилълъине кӀвезе букӀичӀила, цоцал рачӀчӀал мерхьулел рукӀун. Бищун квешаб жо буго кинавниги чиясда дов дандиявин мунафикъ жив гьечӀевилан ккех. Амма салафу-салихӀуназул заманаялъ гъол жододаго хӀинкъулаан жал мунафикъзаби ругодайилан. Нилъер заманаялъ жив-живасда ккола жив послушный солдатин абун, учителасул вугониги, устарасул вугониги, цогидав дов хваравинан. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, алжаналъул рохел бицарав вукӀигун цадахъ ХӀузайфатул Яманиясухъе вачӀулев вукӀарав, жинцаги абулев вукӀарав жив дов мунафикъзабазул списокалда гьоркьов вугищилан. Жакъа нилъер гъодин кколев чи вугев? ГьечӀо. Жив-живасда ккола жив вацӀцӀадав лъикӀавин, дол дандияв квешавинан. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, жив-жив чиясулъ букӀула лъикӀаб гӀамалги квешаб гӀамалги, Чанги чи вуго нилъеца квешавин рикӀкӀулев, амма цо лъикӀаб гӀамал бугев, доб гӀамалалъ дов чи хвасарлъизеги бегьулев. Гьеб кӀочезе рекъоларо нилъеда. Гьев Шурнубияс хъвалеб буго, ХӀикам жинца цинги рехсун хадуб, في تشبيه النعم بالإبل. Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандарияс гъол нигӀматал вараниялда релълъинаруй ругила, вараниялдаха. Цинги, من لم يشكر النعمة فقد تعرض لزوالها، ومن شكر فقد قيدها بعقالها абун, щив чи вугониги нигӀматазе шукру абун, жив вугила жинца гьеб цӀунарав чи, бухьун чӀезабурав чи, дов варани бухьун чӀезабулев киниги, гӀикъал, гьеб ккола варани бухьулеб квар. Гьелъаниб Ибну ГӀатӀаиллаица красноречие хӀалтӀизабунила تشبيه النعم بالإبل التي شأنها النفار, дов вараниялъул иш букӀулеб лъутанхъи, гъол нигӀматалги лъутанхъулел жал ругила, тӀасавулел жал, жал щулаго чӀезаризе кколел, шукру абун. Гьел аварагасда бихьидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, рокъой гӀодоб бутараб чед, аварагас тӀадеги борхун ГӀайшатида абула, гьаб бугила Аллагьасул нигӀмат, жиб нахъе анани, жиб нахъ тӀад буссулареб абун. Нижеего цояс бицунеб буго, Махачкалалда стройкаялда хӀалтӀулеб махалъ мусоралде бан букӀуйла дунья батанщинаб чедин абун. Дунья батанщинаб чед. Жакъасеб къуялъ мусоралда жани хъирщаданиги нилъеда батула, нилъер умумуз кколареб букӀараб квен гъуба жани. Гьединаб букӀигун цадахъ нилъеда бихьула нилъ, цо садакъа бикьулеб бугониги, цо щиб букӀани жо кьулеб бугони кин тӀад рагъулел, ще, гӀоларугох. Гьеб буго нилъер халкъалъул недостаток. Нижеего цояс бицаралда релълъун, жал хӀежалда ругема жодоца доб бикьулеб квен, цинги лъаб-лъаб, ункъ-ункъги порция бусулаанила. Нилъераз нилъералго гьабичӀо телищха? Дова цо Пакистана вукӀанила, хъизанги лъимергин цадахъ вачӀарав, минаги бичун, ще дозул очередь щведал инчӀони кӀиабизе ине рес кколаруго букӀун. Палаткаги чӀван рукӀанила дол гостиница кквезе ресги гьечӀого. Досила жиб-жиб ригьалъ цо-цо порция гуни бусулароанила. Цинги дов нилъерас бицулеб буго, жинца досда абунила, дуца къасе букӀизеги щайгъо квен бусулареб дуего абун. Вас жиндихъги балагьун абунила, гьаб къад ккурав Аллагь жиндие къасиеги кьулин абун. Гьеб жо иман букӀин бугурищха? Нилъер щиб бугеб? Ула хӀежалде, жинда абун букӀанила кӀиго карават бугеб комната букӀизе бугин, аниб лъабго бугин рагъула. КӀиго бугеб кьела жинде, я дир диналъул вац, аз абун букӀун батаниги, кӀиго бугеб бугин абун, гьанже щибха абулеб, лъабго бугеб ккана, дуцаги гьаниб гӀумру базе гьечӀо. Абадияб рукъуве улаго лахӀдуялъулги лъезе вуго, гьеб цо кӀиго анкьица сабур гьабун хӀехьезе бевлари? Бевла, иманги бугунани, исламияб тарбияги щун бугунани, гӀаданлъиги бугунани, муруатги бугунани. Амма дов улев вугунани Лос-Анджелесалде гӀадинан, яги Швейцариялде гӀадинан, досие къварагӀула хадуба евро гостиницабахъ рукӀулел, цинги гъол условиябиги рукӀине, жиги-жуги асие кинабго хъулухъ гьабулел чиги рукӀине, гӀадамал хӀеж-гӀумраялде гӀубудият лагълъи загьир гьабизе иш улел, яги ихтилат-кепалъе, комфорталъе иш улел. Гьеб чиясда лъазе ккола жив киве улев абун, гьеб ккола шукру гьабизе лъангутӀи. Дой цоялъ хӀежалде сумка цӀураб, водкабазул шушби раччулел рукӀун руго, таможниги бахизабун, цинги дов автобусалъул чагӀаз ккунани киназего тамихӀ гьабулеб букӀун гъурумудолъулдав, дода мугу мун кине лъалищилан худуд. Долъ аму я Польше тоже возил их илан, долда Польше гьелили ккун живулих. Гьелъ чияс цо жоялъе шукру гьабизе ккани, гъосда гъов жо лъазе ккола, Лъалареб жоялъе чияс шукру гьабули гьабуларо. Чиясда месед букӀи лъалеб гьечӀун досда гӀодобе рехула, амма месед букӀи лъалеб бугони, досда лъухьа кӀучун бацӀцӀадги гьабун бахчула, досда кисиниб лъунгицин тулар. Гьелъ Аллагьасул нигӀматал чиясда лъазе ккан гьев вукӀине ккола магӀнавияб гӀакълуялъул Аллагь жиндие бутӀа кьурав чи. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккола, цинги: «ИгӀмалу ала Давуда шукран». Давудил агьлу, нужеца шукру гьабейила Аллагьасе, Аллагьас нужее кьураб жоялъухъ, Аллагьасе тӀагӀат гьабун, Аллагьасул авамиразда нахърилълъун. «Ва къалилун мин гӀибадия шакур», дагьал ругила жиндир лагъзадеридасан шукру гьабул гӀадамал. Нилъеда ккезе бегьуларо кӀалалъ «АлхӀамдулиллагь» абун лъугӀарабин, гьеб жо ккола формальный шукр. ХӀакъикъияб шукру ккола чияс жиб-жиб жо жинде-жинде бижараб бакӀалъе, Аллагь сунде гъо бижун батаниги, гъолъие жинца гъо хӀалтӀизаби. Гьеб буго хӀакъикъияб шукр. ИтхӀафалда хъвалеб буго Забидияс, ГӀумар асхӀабасда, радияллагьу гӀангьуясда, цояв дугӀа гьабулев рагӀанила: «БетӀалла, дуца дун дагьаздасан гьавейилан». Гъос гъосда абулеб буго: «Ле, чийилан щиб дугӀайила дуца гьабулеб, дагьаздасан гьавейилан?» Гъос абула: «Я амирал муъминин, дуда Аллагьас Къуръаналда абулеб рагӀичӀищила: „Ва къалилун мин гӀибадия шакур“, дагьал ругила жиндир лагъзадеридасан шукру гьабулел», абун жинца Аллагьасда гьарулеб бугила гьел дагьаздасан жив гьавейилан. Цинги ГӀумар асхӀабас абула, радияллагьу гӀангьу, жив хутӀизегӀан киналго лъалел ругинав, жив хутӀизегӀан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ ин лам тукъайид бил гӀикъал, дуца гъоб щула гьабичӀони гӀала сабилил макния, абугила гӀала сабилил макния. Гьаниб красноречиялъул иш ккола гӀараб мацӀалда жаниб мушаббагь бигьи, жиндехун релълъенлъи гьабулеб жо рехиха, гъоб рехсечӀого аби нигӀматал, цинги щула гьари, рухьи абураб магӀна, ай варани гӀадин, варани бухьулеб кинигин абичӀого. ГӀала сабилил макния ва исбатул гӀикъал тахйилун, дол нигӀматазе дол квар чӀезаби гьеб бугила представление, тахйил, ай доб загьирияб кваралъ жо бухьулеб гӀадин магӀнавияб шукруялъ дол нигӀматал рухьи ва такъйидун таршихӀ бугила гьаниб. Къайид, цинги факъат къайядагьа щула гьабунин аби, къайд щула гьаби гьеб бугила, щула гьаби нигӀматал щула гьариги, дов варани щула гьабиги кӀиялъего хӀалтӀизабулеб букӀиналъ гьелда абула таршихӀ абун, гьаб гӀаммаб халкъалда цинги лъазе кколеб жо гуро, гьаб ккола студентаз цинги красноречиялда хӀалтӀизабулеб жо. Ва мин каламигьим, гьезул каламалдасан бугила: «Аш-шукру къайдун лил мавжуд». Шукру бугила бугеб жо чияс ккун чӀезаби. Бугеб жо тӀаса инчӀого чӀезе кканани шукру гьабизе ккола. Эбел-инсуе шукру щиб буго? Эбел-инсуе шукру буго лъималаз эбел-инсул адаб гьаби. Цинги гъол эбел-эмен рукӀула жодор сахлъиялда баракат лъураллъун. Гъол эбел-эмен жодоца тӀамунгутӀи, захӀматаб пиша хӀалтӀи гьабизе, гъоздасан жодоца ургъел бурхи, захӀмалъи бурхи, гьеб мехалъ рес гьечӀо Аллагьас жиндир рахъалдасан баракат лъечӀого гъол умумузул гӀумруги хала гьабичӀого. Мисалха, цо мисал гьелда релълъун цогидабги. Ва сайдун лил мафкъуд, шукру гьаби бугила бугелъе шукру гьабураб мехалъ, Аллагьас гьечӀебги гъосие тӀаде кьолила, цоги-цоги нигӀматал Аллагьас гъосие кьолила. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвавухъе: «Ла ин шакартум ла азиданнакум», нужеца шукру гьабуни жинца гьеб цӀикӀкӀизабила, «ва ла ин кафартум», нуж кафурлъанани гьелъие, «инна гӀазаби ла шадид», жиндир гӀазаб кутакаб бугин абун. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб гьелъ, ва нагьика дуе гӀела, къавлугьу тагӀала: «Ла ин шакартум ла азиданнакум», абураб. Нилъеда вихьулев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин вукӀарав жинца шукру гьабулев? Жиндир КӀиябго бух аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гьурулеб букӀараб къасе сордуйнагӀан жинца гӀибадат гьабураб заманалъ. Дуца дуего гӀакъуба кьугейин абидал жинца абураб: «أفلا أكون عبدا شكورا», жив Аллагьасе ай шукру гьабулев лагълъун жив цинги вукӀуларищинан. Гьединанго нилъеда бихьана Бадруялъул къуялъ Аллагьас Жабраил малаикги витӀун, кинабниги бергьенлъи бицарав авараг вугониги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив-жив кив чӀвазе вугев абун, къурайшазул санадидал бутӀрул, гьеб мехалъги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин Аллагьасдехун вуссун хӀелун жив гӀудилев вукӀарав, жиндир кӀигъажалде рехараб чухъа жиндир гӀодоб буртун, Абу Бакар асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьуяс, мун дурго напсалда гурхӀел, я Бичасул аварагилан. Аварагас щибилан абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «أفلا أكون عبدا شكورا», жив Аллагьасе шукру гьабулев лагълъун вукӀуларищинан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Бергьенлъи кьураб маха шукру тун, кьечӀеб маха гьардун данде ккелищха? Кколаро. Цинги нилъ гӀадинан, бечелъи щвараб маха Аллагь кӀучун, мискинлъараб маха: «Я Раб, я Раб, урзукъни, дие ризкъи кье, я Раб, я Раб», – ил гьардун, гьеб ккола хӀакъикъаталда чиясул адаб гьечӀолъи. Гьелдасан нилъеда бихьула камилал гӀадамал, хасго анбиял-русулал кин жодоца цӀуне абулел рукӀарал абухъ. وهو لغة فعل ينبئ عن تعظيم المنعم. Гьеб шукру абулеб жо, гьеб кколила пиша, жинцаги загьир гьабулеб, нигӀматал кьулев Халикъ БетӀергьан кӀуду гьави, بسبب كونه منعما, нигӀмат кьулевлъун жив вукӀиналъ, على الشاكر, шукру гьабулев чияс, أو غيره, яги цогидасехъ, سواء كان ذكرا باللسان, мацӀалдалъун букӀа гъоб шукру, цинги «АлхӀамдулиллагь», Аллагьасе рецц абун, «حمدا يوافي نعمه», цинги абун, أو عملا بالأركان, яги лугбуз чияс бихьизабун Аллагьасе шукру гьабулеб куц, Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «اعملوا آل داود شكرا», нужеца гӀамал гьабейила Давудил агьлу шукруялъул рахъалъ абун. Ай, гьаниб гӀамал гьабуна шукрулъун, гъол Аллагьас инсанасе кьурал лугбал лъикӀаб рахъалде хӀалтӀизарун, أو اعتقادا بالجنان, яги шукру, ракӀалъ шукру гьаби. ГӀарабазул шагӀирас байтазда хъвавухъе: «وما كان شكري وافيا بنوالكم». Жиндир шукру жиб гьечӀила нужер нигӀматазе жинца тӀубай гьабулелъун, «ولكنني حاولت في الجهد مذهبا», киниги жинца цӀакъ бахъанила, цинги гьа. «ولكنني حاولت في الجهد مذهبا», жинца цӀакъ бахъиялъул нухалъулъ хӀаракат бахъанила, шукру гьабулаго. «أفادتكم النعماء مني ثلاثة». Дол нужер нигӀматазила нужее жиндасан лъабго жоялдалъун пайда гьабунила: «يدي», жиндир квералдалъунги шукру гьаби, «ولساني», мацӀалдалъунги, «والضمير المحجبا», гьединанго жаниб бугеб жиндир рекӀедалъунгинаб. ИстӀилахӀалда жаниб гӀалимзабазда аскӀов ва фил истӀилахӀ гьеб шукру абулеб жо, гьеб рикӀкӀунеб буго صرف العبد جميع ما أنعم الله به عليه فيما خلق لأجله, Аллагьас инсанасе кьунщинаб жо, жинца хӀалтӀизаби Аллагь жиб жинде бижараб жоялъе, бижараб жоялъе. وقد قيل لجنيدидехун абуна, وهو ابن 7 سنين, 7 сон барав чиясдехун: «يا غلام», ле вас, абунила гъосдехун. Цинги: «ما الشكر», шукру щиб жойилан Жунайдул Багъдадиясдехун. فقال, гъос абунила: «أن لا يعصي الله بنعمه». Жиндир лагъ Аллагьасе гӀасилъунгутӀи вугила нигӀматаздалъ. Жакъа нилъер заман буго нигӀматаздалъун гӀасилъизеги гӀасилъулев, нигӀматаздалъун гӀасилъарав гӀечӀого чӀухӀизеги чӀухӀулев, чӀухӀизеги чӀухӀ. Мисалалъе босани, жакъа чиясул сахлъиялдаса кӀудияб бечелъи щибго гьечӀо. Букьарав бечедав инвалидасда абунани, бухдул гьечӀев, Гьеб дур буцӀцӀи кьейин, кӀиябго бух кьейин, ман кьезе буго гъосхо. Яги букьарав инвалидасда абунани, бусада парализовать гьавун вугев, дуе сахлъи кьелин, буцӀцӀи кьейин, гъосго кьезе буго. Щегурелъидал гъосда лъалеб букӀиналъ, буцӀцӀуца жиндие щибго пайда гьабизе гьечӀеблъи. Гьелъ бищун кӀудияб бечелъи гьеб ккола сахлъи чияс. Сахлъи гьечӀони гъов лъималазда чӀалула, хъизамазда чӀалула, гӀагарлъиялда чӀалула. Гьелъ абула лъикӀал чагӀаз, кидадай гӀеладайин абун хьихьарас, кидадай хвеладайин абун хьихьизе хъван батугейилан. Гьанже гьеб сахлъи нуца хал гьабе, цояс цояв тӀамулев куц бухизе. Цояс цояв тӀамулев жив малаца вухизе. Нуца ютубалде кье «Смерть на ринге» абун. Нужеда ютубалда батизе буго гӀурхъулъа араб къадар гӀадамазул рингалда тӀад хваралха. Аллагьас гъозие гъов нигӀмат гъодинан фасад гьабизе кьун буги? ГьечӀеблъидалха. Рагъулеб цо тайпа букӀула, гъозухъ балагьарал цоги тайпа руго. Гъол киналго ккола къиямасеб къояса участникал. ХӀукуматалъул букӀула цо жо бикъараб махалъ, гъозие цинги охрана гьабурав вукӀа, гъозие муцӀа рагьарав вукӀа, кинавго дандеги къан групповой абун рачун жанилъула. Гьелъ къиямасеб къоялъги батӀалъи гьечӀо, групповой абун гӀемер-гӀемераб жо букӀула. Гьелъ нуца хал гьабе, Аллагьас гъоб нигӀмат сахлъи гъодин хвезабизейищ кьун буго? Къасе радакье рахъун Аллагьасе суждаби гьаризе, гӀибадат гьабизе, аварагасул гӀадин, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀадин, бух дугьурезегӀан гьабичӀониги гӀибадат лъейищ кьун буго? ХӀумайд Афанди къуддиса сирругьу жив абула, гӀумруялъул ахиралда жив унтабаз тату хвезабун гьитӀинлъун, цохӀо кӀиябго кверги гьумерги гуни букӀичӀила гъосул, ай рецӀ бачӀулареб бакӀ, хутӀарабщинаб черх рецӀ бачӀулев вукӀанин. ХӀалакълъиялъул кутакалъ гъов вихьарав цо муридас абун буго: «Эменин, гьеб дур габур цо дагьаб кьарияб букӀаранищин?» Гъос абун: «БукӀарани, дир вас, букӀарани, цо ракӀ рахӀатго Аллагьасе сужда гьабизейин», – абун. Неца гӀемер бицулеб жо, гьеб гӀемер бицунги гьеб гӀенеккулев чи гьечӀеблъидал. Жакъа къоялъ дин къварагӀун буго гӀадамазе хӀамил рачӀ гӀадин нахъ бахъархъулеб жо лъун букӀизе. Диналда хадур ине гӀадамазе бокьун гьечӀо. Нилъ руго формальный диналъул чих. Формальный. ГӀакъида букӀа, шаригӀат букӀа, тӀарикъат букӀа, батӀалъи гьечӀо. Формальный диналъул чих. Илла ма рахӀима раббугь, гӀарабаз абухъе, цо Аллагь гурхӀарал чини хутӀизах. Бокьараб данделъиялда, гъол гӀадамалги гъура жанир гъозул хирияб машинада цо лъимаца гьадинан ганчӀица мухъ бахъун батаниги, яги цо гӀуж лъун батаниги, нилъеда лъала гъов чиясул букӀулеб хӀал гъо машинада бахъараб хъантӀ бихьараб заманалъ. Машин щиб букӀин? Машин буго бусурбанав гуресго гьабун бачӀараб маххул цо къали, жив гьаниса дове иялъе цо жиндие цо нухлъун жив вугев. Гьанже нуца хал гьабе, гьеб маххул къалиялда гӀуж лъедал гъосул рекӀеда хӀунсулеб бу, амма Аллагьас жиндие чанго малаикги кьун, квараб квенги бигьизабун, къасе кьижизе макьу кьун, къадвахъизе къуват кьун, гъолщинал малаикзаби хъулухъалъе тӀамураб черх гъос бухулеб, бухулеб, бухулеб буго. Гурищха? Плюс тӀаде цо кӀиго гӀабдалги вуго, Аллагьу акбар, кьапе магай нахӀделухъ. Гьанже гьеб щиблъун рикӀкӀизе бевлевха? Кинаб дин гъоб букӀулевха? Нуцаго представить гьабе. Цинги гьаниб нижеда абизе лъаларо ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазизица абураб жо гуро. Халифалъун тараб махалъ дос Аллагьасде хъулсун абураб рагӀи ккола. БетӀаллагь, жинде ккараб амру иш бугила. Цинги гӀарабал, жинда тӀад ругьунал гӀажамиял, цинги ха, жинда тӀаде рачӀараб, цинги текст буго халатаб гъос абулеб бугеб, гӀадамазда жиб динилан кколеб, амма диналдасан щибго гьечӀеб жо. Гьеб буго жакъа нилъер понятие исламияб диналъеха. Понятие исламияб диналъ. Нилъеда лъазе ккола жиб-жиб мискъала зарраялъул нилъеца Аллагьасде цеве жаваб кьезе букӀин. БоцӀул букӀа, черхалъул букӀа, хъизан-лъималазул букӀа, неца кидаго абулеб жо, ниж армиялда ругеб мехалъ лъалги бащалъ рукӀа начальник столовой абун. ТӀоцеве дун начальниклъун ккараб анлъго моцӀудасан нижехъе бачӀана хасаб кагъат, доб столовалда бугебщинаб гъуд-гӀучӀалъулги, доба бугебщинаб котёлалъулги, киналъулго хъвараб подпись гьабизе, дица дидего тӀаде босана ответственность абун. كل راع مسؤول عن رعيته. Кинавниги бетӀер масъулун жиндасан цӀехолев жиндир рагӀияталдасан. Гьал лугби гьаб ккола нилъехъ бугеб рагӀият, чияс хал гьабизе кколеб, квер букӀа, гъеж букӀа, хӀетӀе букӀа, бетӀер букӀа, цинги бухдул рукӀа, батӀалъи гьечӀо. Хъизан-агьлу гьеб ккола рагӀият, росдал дибир вугунани росу ккола рагӀият, бугавул вугунани гьеб ккола рагӀият, рес гьечӀев чиясе гьелъул хӀисаб-суал жинца гьабичӀого. Дуниялалъул рукъов гъов ворчӀизе бегьула, по авторитету ворчӀизе бегьула, по рекламу ворчӀизе бегьула гъов, по блату ине бегьула гъов, по окружению ине бегьула гъов, по связу ине бегьула гъов, по цинги гӀарац халавун ине бегьула гъов, амма къиямасеб къоялъ улуй, доба сетка буго гьоркьосан чи уларебха. Чи улареб буго добаса, добасан щивго чи уларо, إلا من رحم ربه, Аллагь гурхӀарав чини хутӀизегӀан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, гьелъ Аллагьас нилъее кьурал шукраби гӀемерал. Амма гьеб шукруялъе нигӀмат гьабулищин абуна, нилъер щибго нигӀмат гьечӀо. Неца кидаго абу, гьаб Хасавюрт бусе. Гьаб Хасавюрталда жанив кинаниги мадрасаби данде къанани, жимат гьарунани, магӀарулал рукӀа, чачанал рукӀа, лъарагӀал рукӀа, ашгӀарал рукӀа, машгӀарал рукӀа, батӀалъи гьечӀого, азаридецин чи вахулар, гъолги гӀемерисел магӀарухъ дураниса рачӀаралги ругел гъол. ЦохӀо 13-й школалда вуго 1900 школьник. 1900 школьник. Нилъер гъов 1000 яцин вахичӀев, 700-800 гурони гьечӀев гъов чиясулги, гӀемераб гъов дробни гьабиялъ гъол, хъулухъалги цӀаралги къварагӀая, жив-живасе цӀар бокьун цӀанда борохь бан бугин абун, 50 поварги ватила гъува, 50 директорги ватила гъува. Дун цо мадрасаялде щведал, чӀобогоясе мадраса бугоан доб, кабинеталда хъван буго пуланав директор абун цӀан, дун цӀар дунудав директорасда, я вацин, гьабщина хӀалтӀи гьабулев вугониги, я кабинет щвечӀин дие, я зам щвечӀин дие. Амма хӀалтӀи нухда хутӀичӀо. Гурищха? ХӀалтӀи нухда хутӀичӀо. Кабинеталги гӀемерлъараб махалъ, замалги гӀемерлъараб махалъ, табличкабиги чӀухӀа-чӀухӀарал лъугьараб заманаялъ, нилъер исламалъул тӀажуана буртун гӀодобе, гӀаламалда цере нилъги руго доб Америкалда бугеб статуя гӀадинан, гурищха, тӀокӀалъ гьабизе жо лъаларогоха. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьаб киналъго кибе тӀуритӀел гьабулеб? Гьалъ тӀуритӀел гьабула нилъеда дин бичӀчӀунгутӀи, тӀоцебесеб иргаялда дин гьабулел абун ругониги. Диналъул гьиммат кӀвар гьечӀолъи, гьединанго ихлас тӀагӀун букӀиги. Ихлас тӀагӀараб махалъ байбихьула къаркъала разлагать гьабизе, жузам унти ккараб киниги бикь-бикьизе. Гьеб мехалъ гьеб къаркъалаялъ щиб баччилеб? Щиб умматалдаса нахъ чӀвалеб? Сунда данде гьеб чӀелеб? Гьеб къаркъалаялъул иммунитет букӀулебищ, магӀнавияб, духовный, кидавцин букӀулар? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. НигӀматал гӀемер кьун руго, амма шукру гьаби дагь гурун гьечӀо. ЧӀехӀиял чагӀаз абула, малъизе чи камун гьечӀила, малъараб босизе чи къварагӀун вугин абун. Малъараб бусизеха. ТӀукӀалъги щиб бицилебха? Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Нилъ руго материалде ран. Машгид бугониги берцин гьабулаго ас кьунила садакъа, дос гьабунила, гьа, бан лъугьана, гьа, щиб гьабила гьанже? Ва жанив чи вачӀиз ккеларищ? Гурищха, машгид бай. Гьеб буго жанир рачӀунел чагӀазе условия. Как балев чи гьанда гурун гьечӀун гъос щиб кьелеб? Хасавла хинлъизабизе ккелаха, ридала кондиционералъун гьумул гьабизе ккел. Гьеб кинабго условия бугониги, жанир рачӀизе нилъедаги гӀемер къасги гьечӀо. Пневмония абун жо бачӀана, корона абун жо бачӀана, гӀаксалда машгитал цӀезе кколеб бакӀалда алги чӀуругулъан. Гурищха? Нилъеда бихьана Индонезиял цунами ккараб макинав чи машгитале жаниве лъутун, машгитал хвасар гьаруна дур гӀадамал. Цунами ккараб мах. Дов машгит жакъаги суратала буго интернетала жаниб, кинабниги бакӀалда лал тӀамураб заманаялъ дов машгит буго щибго лъугьинчӀого, дов машгитал цӀунарал гӀемерал гӀадамалги руго. Гьанже магӀнавияб цунами Аллагьас тӀаде битӀараб матӀуцебесеб волнаялда нилъеда бихьана кин гӀудараб халкъ, хасго Хьаргаби район кин гӀудараб. Гурищха? Кибеха дов магӀвараб? Гьебищ нилъер шукру Аллагьасе? ГьечӀеблъидал шукрух. Цингиха. Нилъер шукру буго дов нижерас абухъе хъатиниккун хъалиянги Аллагь шукур абунха. Гьеб шукру гьежу кьулароха, вацал. Ян шукру абулеб къагӀида букӀун. Шукру ккола чияс жиндир гӀубудият Аллагьасе зайраб. Гьеб маха гъов чи вукӀула послушный солдат жиндир бетӀергьанасе. Жиб-жиб жинди-жиндир бакӀалда Аллагьасул авамирал жинца тӀуразарулев. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьелъие. БичӀчӀиги кьеги, лъайги кьеги, нилъее букьухъе дин бачизе лъугьинчӀого, диналъе букьухъе улеллъун гьареги нилъ Аллагьас. Гьеб жакъа нилъее къварараб, нилъеца нилъер темани тулебу. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.